Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík Februari 2020. Añí Nur Hawala. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé acá gorí goríyore añára thaimoré din bidin, din bodin thaim deri gorí felair, lekin añárar acá honó dahottú furai aiyér de endilla to dahá no zar. Añárar ziín acá asé, honó mikkáttú furai aiyér de héndilla dahá no zar. Añára bana magat así de. UN oré hoóiyoré kiccú magir, uitaré hoói kiccú magir, Aroboré hoói kiccú magir, Yuroporé hoói kiccú magir, bana magat así de. Honókkan acá furadde te, cóñçottú cóñço, dhoóñrottú dhoóñr. Dhoóñr no furaibóu de yián de niyotor baár kúle, cóñçogin uddá furaibóu de héndilla dahá de no zar. Ekkán, ekkán. Uda ekkán. Age, yar age, eto bar mula, tin, sair, fañs bar mula, Rohingya Bangladecót refuji óiye de hín borabor zagar mazé zaigói faijjé. Ebarot mazé noiya gorí mosola ekkán feñs gúrai diyóre ar zai no farir. Noiya gorí gúrai diyé de yián ki, tuáñra torottú betor óiye de hín abar torot zai no faribá. Hókumote goijjé de hétolla pablike bol faiyé de. Sorkar fatiye goijjé de, pablike bol faiyé de. Militariye goijjé ya sorkar ehón zibá asé ibáye goijjé, pablike bol faiyé. Oinno baror dóil ebaror súliyot nái. Oinno bar de Bangladecóttu kedainna diyóre abbar zudi híkka duñraile zar zar bíça te te mafiyóre gór bañdí goi fare. Lekin ebarot mazé cans yián no raké. Añára barbar aiyóre adot óiyi, lekin aiyír ebarot mazé aá bicí hóraf óigiyoi. Tóile barbar zaite ebaror dóil muckil no. Ebaror héndilla muckil ó no, ar ebaror héndilla beizzoti ó no. Tóile hétolla añára barbar magat así, lekin añárar ekkán acá furadde héndilla honó kiccú nái. Bana magat así de, háli magat así de. Mago, mago, mago. Háli mago. Só Londonot, Amerikat. Rohingyaye Bormar militariye bizinis goríyore, bizinis gorédde, bizinis, militari bizinisor korib 150 foijjonto kompani militarir foti bizinis gorér. Hítara íbattú faida nelai decór hoto sombot ókkol kiner, hoto dóilla sombot ókkol íbattú faida nelaiyore. 150 foijjonto korib kompani asé, tara partnarshipe ham íba goré, hítara faida ín goríyore, tara nize yó há, decólla só sombot ókkol kine, hín kiniyore decóttar fiçe uore estemal goré. Bormar sorkare e foijjonto hín no dehér, lekin kiccú gorí no farer. Eto sorkare kiccú gorí no farer. Duniya ola ókkol bicí asé sistemot, hítara yó kiccú gorí no farer. Ab ehón añára Rohingyar tuta muta ziín así, bicí hom koum, cóñço zati, nam bozzat, Islamor dinor dóil ar din nái de hétolla, tóile lekin añára ehón tara kompani ókkol ziín Bormar sorkare ham gorér, añára híinore bon goríbolla sistem gorír. Bon goríbolla sistem gorír. Óibo né? Yián óibo né? Magonor duara honó kiccú ói no fare. Magonor duara honó kiccú ói faitto, duniya agagura magiyóre yó bekkún ói zaitó. Aziya Bormaye faní bútore jaáñs kinné, Thongkuriyatte aró kinibó, aró kinibar asé yó, aró besibó yó. Raciyar bani Indiyattu kinné dé. Korib 5 macór uore Bormar sorkare trending dedde. Raciyar bani Indiyattu kinné dé. Raciyaye 1980 mazé kinné, Indiyalla, Indiyaye Raciyattú, ya, híntu dase abar Bormaye kinné. Furanor boitta furan, hédduror mazé ya Bormaye kinné, Bormaye estemal goríbo. Korib 5 mac, 6 mac foijjonto yíanor mazé trending der. Indiya Bormar boddoijjar mazé. Tóile hín beggún kiyólla? Bana manúic maribólla. Doñr doñr sombot ókkol kinedde. Ósire ai farir. Hone kiccú ham óibo hínor zoriya. Ósonor zoriya kiccú ham óibo. Ósonor zoriya zodi óser de enguri sorkare óser, decót táiye óser, fulice óser. Hoto dóilla ósonor zoriya zodi sadaron simpel uggúa WR bebsa goré de, WR tijariya ódde, ósir ai no fare ódde óile, eto sorkar uggúa iye goré de, gaing. Ibá uggúa eto boro gaing, military gaing. Ibá iye goré de kengori ósiba? Yián mumkin. Honodin uddá ói no fare. Yián mumkin óite óite mor zindigi zaibói. Mor bazir zindigi de giyói, mor dadar zindigi de giyói, mor gano zaibói. Mor fuainde dec átaiyóre ar lor no faibó. Porodecor mazé asé de 95% manúic. Beci issá. Beci issá. Bormar maincóre zodi Arobor mazé ekama diyum en hoilé uddá házaró manúic, lakó manúic asé. Bormar, baf Bormar, ma Bormar, dada Bormar, dadi Bormar. Te hoi no fare hon farar diyan ekama loi no fare. Ene belai dedde namman diyóre, farar nam hoiyóre ekama loi no fare. Namman der. Tui hon farar horiyar ekka namman de, firir mazé ekama gan loi hoile loi no fare. Toi añára fura zaiyóre, añárar generation lamattú añárar fuziya nai, edde ítara ebbó zanibo, no zanibo. Honodin uddá ói no fare, zanibo de yián. Hode cíkar ekku. Dekha hua de cíka hua bohut difference. Toi iín kul milaiyóre hoitó saidde ki en hoilé, añára ze buá loiyí, ze saf boiça loiyí, ebbe nizamot mazé honodin uddá añára kamiyabir torof foóñsibálla buliyóre rasta no táibo. Duniyai ham goríbo din, duniyai ham goríbo, hamorgá ham gorók, muckil nái. Lekin añáráttu kessú duniyaire ham di fare de héndilla kessú de asé, mozbut ói faron sá. Ebbere endilla bedor billa boi tákon, yián no. Ebbere bedor billa boi tákon, yián no. Ta gotokaliya foóru network kúli dibolla hortal goijjé, gorib fín dóijje, tuangor gín no dóre, leça gín dóijje, neta gín no dóre. Héçe ANP partir appu ókkol accíl, Mogó hortal goijjé dé héçe. Aró parliamentary MP ókkol accíl, híinoré no dóre wa. Húnti leça fusá gín zaiyóre no zonoré dóri, 10 zonoré dóriyoré góla félaiye. Lekin main power zarar átot, zará niki Mog bagiré bol der, hítararé no dóre. Haré dóijje dé, hó hó guzor dé, kintu 8-10 zon loiyóre góla félaiye. Uccaré no dóre. Tóile tará tará ettefak óiyoré tará age loi zar, age zar, age loi zar. Añára halloi ettefak gorír. Sobsete betar ham óilde, hotá óilde, éçe bútore. Añára halloi ettefak gorír, añára ki gorír, ki goríyum, ki óibo, hoddúrot zaiyum, añáráre duniyawala fel gile goi, duniyawala kamiyab óire en hoó, fel zai baade yó duniyawala ham ekkán goríyoré zadde yíanoré fel zai baade yó, hítara fel giyé fán no hoó. Hítara de asé añsár hái baade yó ham ekkán goríyoré loi zar, loi zar, loi zar, loi zar, zaga moto foóñsite aró 1 bosór, 2 bosór, 3 bosóror step yián no foóñse. Héddúro foóñtotti za ham yián naçi giyói. Abbar fíri aiyóre yó toó acá dibo tuáñre. Hóde añára ham gorír, añára kucíc gorír, añára hamor, beci hamor, beci hamor, resolution fac ór. Toó acá dibo tuáñre. Kiyólla? Ummit de duwa, mani ummit rakó, tuáñra niyotot rakó, tuáñra dec faiba. Tuáñralla añára mehénnot gorí hána dite no, no moro fán. Tó baki iín beci añárattu de asé, na ettefaki zeto to din bodin bari zargói. Ki goille añára ettefak baribo de hoódde cis yiánore ekka gorí bafi gorí tulona bekkíne. Añára hon hammanor mazé ettefak barai farim? Ettefak de beci hom. Din bodin hotá hoóinna beci ói zargói. Din bodin ham goróinna beci noór. Ham goróinna ó odode cánti zobanor íba ezzon íba asé de bana. Ar ham goróinna nái, uçédde nái. Hotá hoóinna din bodin beci ódde bana. Ham goróinna ezzonó nái. Tétalla kucíc goríyoré ze boitta age zai faro, koumoré age loi zai faro, nize yó age zai faro, yiánolla kucíc goró, yiáne behétor. Foriyar kamiyabi honódin añár zefot nuaibóu, añár átot nuaibóu. Nizor kamiyabi nizor kontrolot aibóu de. Étolla nize kamiyab óibolla kucíc goró. Nizor decóre nize kamiyab goríbolla kucíc goró. Yiáne bicí behétor de. Foriyar gínor acá 5% gorá foribóu de, eçe añára 95% acá gorí boi táikki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.